Сәлем достар, бізде Барбарна сынау, қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, және де бүгінгі мен видеом өте қызықты болады. Себебі достар, бүгін менде көп күткен влог. Бұл влогта мен сіздермен бірге Майамиге барамын. Яғни Майами бұл кім білмейді, Алматыда орналасқан аквапарк. Ол өте үлкен, және де ол апорт шақтарда орналасқан. Бізге өте көп жүру керек. Біз қазір сағат 2:30 болды. Қазір 2:30-да мен уже заттарым дайындап болдым. Қазір сіздерге көрсетейін. Майамиге не алатынымды. Ең алдымен ол менде очки. Ол менің вообще бір жыл болған шығар бұл очкилерге. Мен бұл очкиді өте қатты сақтаймын. Бұл менің сам ең күшті очкиім. Бұл мен өте удобно. Және де мен оны каждый раз бассейннен аквапарктан келген кезде осылай салып қоямын. Және де вообще ашпаймын. Бұл енді бізде алдыңғы жаздан әлі сақталып тұр, мен оны тескен жоқпын. Келесі ол осындай сумочка, бұл енді кішкентай болып көрінеді. Бірақ бұны сай ашамыз. Және де ішіне су болған купальниктерді салып қояды. Ал вообще оны осылай кіргізеді. Және де осылайша ол өте аз орында алатын болады. Келесі купальник. Мен достар, өздеріңіз білесіздер, ашық вообще кие алмаймын. Вообще. Сол үшін менде ана купальник аз көрсетем. Бұл обычный купальник. Мен мына сол магазиннен алғанмын. Шорты енді бұның қысқалы осындай. Велосипедкалар сияқты. Деген чуть-чуть үлкендеу болады. Бірақ енді достар, басқа купальник мен тапқан жоқпын. Вот сол үшін осыны киемін. Және үстіне менде осындай тоже. Футболка, футболка купальник. Бұл өте менің ойымша андай жабық купальник. Себебі басқалардың купальнигіне қарағанда менің күшінімен жабықтау. Және де енді мен осындай қатты жабысып тұратын заттарда жүре алмаймын. Мені білетін шығарсыздар. Сол үшін мен рубашка киемін сыртынан. Вот осындай. Мен бұл рубашканы да бүкіл алдыңғы жаз кигенмін, себебі мен обычный обтягивающий, прям обтягивающий дегенде әне денеге жабысып тұратын, және де бүкіл денені көрсетіп тұратын купальниктерде жүре алмаймын. Маған вообще неудобно ондайларда жүру. Сол үшін сыртынан по-любому мен бір нәрсе киюім керек. Әйтпесе мен вообще жүре алмаймын, ешнәрсе істей алмаймын. Және де келесі ол менде шлепка. Обычная самошлепка. Осылай менде мүмкіндік болды. Ал кішкентай қалтасында менде наушник, себебі апорт бізде өте алыс. Менде Nivea, ну, помада. Болды осы, менде осындай ғана заттар алатын боламын сумкама. Және де мен ойымша менің осы демалысым өте қызықты болады. Сіздерге осы блог ұнайды деген үміттемін. Сол үшін мені лайк пен және де менің арнама тіркелумен қолдауды ұмытпаңыздар. Ой, болса достар, біз видеомызды бастаймыз. 6:02 біз бастаймыз. Кеттік. Достар, біз шықтық. Аружан, Фатима, Нәжімен, Мұхамеджан. Короче, қазір бізде сағат 10:49. Уже біз кешігіп жатырмыз. Негізі біз сағат 10:00-да баруымыз керек болған. Мұхамеджанға біз заттар аламыз дегенбіз. Бірақ біз 10:49-да шықтық. Қазір енді біз барып уже шопинг, ну, мини шопинг жасаймыз. Оны мамам өзінің блогына түсіреді, ал мен бүгін Майамиде не болатынына түсіретін боламын. Сол үшін егер кімге қызық болса, онда анамның видеосын көріп кетіңіздер. Қазір енді біз примерно 1 сағаттан кейін, 25 минуттан кейін апортта болатын боламыз. I need you know from daddy. Peace. Без уже очередь капец. Ну что, мне круг там даже жатр, Фатима на себя круг жоқ. Смотри, какой он маленький.
есть арбуз. А, вот тут вы хоронцы. Все, взяли? Ты только это взяла, да? Да. Хазиро, Рома, ламзы, все. Бесар, берем с геосной браслет, берда. Аржан, кусы, с синками? Мамам, держаться. Неге сізде жасыл? Ерекше. Махамче, сен қайда? Мен. Ну, мужской дүкен. Мен бір өзім бар. Ну, конечно, енді. Фатима осындай круг алды, және де осындай полотенцелер алдық. Үш полотенце, и мамама бір халат. Все, қазір енді барамыз. Хамича, ма. Мам, давайте ваш образ, ваш купальник покажу. А? Ваш купальник покажу, давайте. У Аржана такой, у Фатимы такой. Мне лучше достаться. Вам нравится, да, пока что? Да, что? Достар, еще вообще узгермепте даже. Бұрындағы, алдыңға жылдағыдай. Еще масқара шу ғой. Бүгін адам капец көп қой алдыңдағы қағарағанда. Давай, Фати! Достар, су, капец, суық, я! Мен ойлап тұрым, мен түспейм, андай, прям, бет, сен сияқты бетімді сынғып, мен, чё-то, андай, суық! Аржан! Нау, Фатима! Себебі басқаларына рұқсат бермейді. Ойнап болдық пока что, я да ішем. Енді қазір сұртқа барамыз, ал мамам пока что тамақтарға жүргізіре береді. Фатима да далаға шықты. Пошли быстрее, холодно тебе сейчас будет. Да? Ой, тут нормально. Достар, мына жерде енді, именно осы бассейн суықта, бірақ бұл балаларға арналған. Ал ана бассейнге Фатимаға болмайды. Ал бірақ негізі ол бассейн күшті. Но Фатима абамайтық жүрген. Потому что кішкентай. Өте күшті далада тоже. Не? Мамам пока тамақ заказ бергенше, біз осында боламыз. Молодец! Что это?
ты дурочка. Мне некогда джизу болену, сэр. Просто надо бассейн, джизу болену, жоп. Блин, если тюрьма мне на айтхандарам, потому что на это слишком адам поп, и на удачи, когда, возможно, есть тюрьмить. Давай, Пати, давай, давай. Я в тебя верю, давай, давай. Давай прыгай, Пати. Ай, сейчас мне холодно. Давай. Эй, там же лестница, куда ты? Ты чё? Секрет я ему. А ты не могла? Ёшки. Киберспорт. Надеюсь, есть инструктор достар, я очень надеюсь, а то вряд ли. Давай. Пойдем. А тут пойдем. Круг пенджер. Уже, а я мне арт пенджер взял, я? Давай, бер, века. Хамишан тагла симни, давай, бер, века. Фати далаға шығам дейді, мен далаға шыққым кеп тұрған жоқ, бірақ Фатима үшін шығамыз. Кеттік! Далаға үшін дайын. Привет! Мұны мен анық қатысырсың мұны? Давай! Достар, достар, айшаға қатысын сетінсе. Өте күшті видео түсіреді. Мұқта қазасын. Анам бұл. Дар, короче, біз... Екі челлендж түсірдік. Мамам ұрлық. Көрсетпедің ба, сен қандай челлендж екенің? Өте қызықты, бірақ. Өсіре көрсетін алайын, себебі қызық емес бақалады. Фатима жарып алды, дура. Жарған жоқ шығарып тұрды. Айы. Ну, біз мороженое жеуге шықтық. Бүгінгі менің видео Майамида менің 10 тал почти подписчигім мені таңды. Соның кебіреулеріне мен видео жаздым. Ну, короче, сіздерге рахмет сол үшін. Мен бабылгам, фисташка, клубника. Я буду, достар, бабылгам. Короче, бізде бір фисташка, бір үш бабылгам и бір шоколадный хамшок. Мне аржада фисташка, менде... Ааа, менде ахкетті, менде бабылдан. Хамшон шоколад.
Мам, ішімізде, короче, бабада. Рахмет, мам. Рахмет. Жизота, зика. Давай, сик. Мен? Жиз, елу бауғанша. Елу сегіз ба? Елу жеті. Елу сегіз елу ба? Елу жеті. Мен менің кіршікші. Мен де бойым, кішкентай ба? Кесі Фатиман. Мен 4-5 сантиметр. Жіберіңіз. Жіберіңіз. 161. 161? 161. 61? 3 сантиметр отырқа. Фатима, кел. Сенің үшіңіз. Аяқ үшіңіз. Фатима, боже! Асықайлы ол. Жол. Жол. Қалып тұр ол. Аяқ, нарқа таққа. Нарқа таққа. Жүстер, молодец! Мен еңді іштеке жоғалып бігетті қаратым. Құпи әлі! Аржасы ұнады ма? А? Ұнады ма? Я, қатты. Пати, ұнады ма? Сан-сан бігетті қаратым. Ешқанда штраф төлемей, мам! Ешқанда штраф төлемейдік бүгін. Ал енді қалай өтті сізге ұнады ма? Мен дым шоу ұлған жоқпыз, мен қасыма подружка келеткен әкәлдіп. Саған шым қамсан? Ой, қайфан ол, қақой сатандай. Неше, оннан неше процент оннан? Оннан 7-8. Оннан 7-8. Сенде ше? Оннан 10. Мама сізге неше бал? Негіз оннан 10 мағанда. Бірақ түспегеннен, ем? Фатима, сколько тебе понравилось? Сколько ты ставишь? Он нам. 11. 11? Он нам он бер. А мне он на он боем. Достар, без шуста. Ренде, вот смей мне видео на эх тайм. Сергей Рахмет, он Сергей Деньку Вендеринске. Мы тебе друзья могли антрикен зер, лайк, вас не зер. О, голоса, хочешь сам с Сидермен? Хочешь сам с Сидермен?